A cháirde tá muid an seo ríist. Cuan na Gaillimhe fecha amach ar a bharige ceann mhórne má tá an lá caitidíomh agaí agus fáin cólódar oraí bígling, fanling de eagrán eile i radio na Gaeltachta de Cuan an Cheoil. Egin cast can na fad ní gáil seis a teagint chin a lá is sin éis bhí tí na cáilí diahui what you ring you do a day what you ring you do it adio Bhí bon na cin is bán na cin is nádí bheith an tlehain se bhil bar the taxi dance Cachim a cael diahui what you ring you do a day what you ring you do a daddy-o Da vecka mi all upon the kings a kimmet lane a clearwin a crin you are with genie lane a dandy camperiano what you ring you do a day what you ring you do a daddy-o Mín cín an naig an dairís ó chairma sí together Speedy na cair a gilbí Sa mahair a geri derka What you ring you do a day What you ring you do a daddy-o Ik in cast a can na father ní Na gála seis a teagint chin a loud is sin éis bhí tí na cáilí diahui what you ring you do a day what you ring you do a daddy-o what you ring you do a day what you ring you do a daddy-o Megan Nic Fhionnghaile agus Cathal Curráin tá fáilte roimh go dtí an áitse, go dtí an stúdio Cuan a chum Charlie Lennon go nine diatrócar breis beidir trocha blian ó haine inis agus tá muid seo sa spidéal radio na Gaeltachta agus tá fáilte roimh tá anásar a bheith inúr ggóilúdar an seo. Tá búilte goin cúplar le chéile Cathal agus is deas an ócáid gur féidir linn inis sí agus cúpla páirt agus cúpla scéal a roinnt le chéile. Go cinnte. Cúine muid inis. Beidir néon bhuair anna a cheol beidir go sinne muid coppla túnar dús na sacríisteach. Bhí me héana agus Megan sinne mo bhíimiid á go leor well ó rogainn bhharrtaigin agus tá muid á gléin ach is fidileiríonnta í Megan agus Tá sí gáil coppla riile hortain sílam Kiss Me Kate agus Memory of Coleman.
Oh, Faoin deasa. So, fáilte roimh. Bhfuil chóna ar sa timp na háite seo is? tá mal chonaí in Indraán le bliananas. Instraháin na gaiide bit. Tá, yeah. Agus do chuid severis leat. Tá, well, chuid sta bhí. Bín tú seid go hípal bhfuil me de chéile réir i Tíhalaí. Yeah. Bhí neart olta go a réir an dó. Bhí mis leidir go maithir air. Bhí, an díal. Take over. Well, is das is das. Nach sever an tír atá an le bheith féirinneach, le bhfuil ceol ó thuig, ceol ó dheas, níir san air. Megan, tá tú gailta leis an bog seo? Tá, cá Curráin. Se naithnig agaíar i chéile. Tá, Oh, bhí me treid. Tás a dearfar agus dearfar. Treid agus ag sinnim Ceoil. Agus tóigú garid dá chéile sibh? Not rá, the heile. Bhí me le héile chuidhaid an antasad go heiris na tróntaí. Tógu mit le heile ri. In ghidóir ba? sé. Gleantán glas ghidóir. Well, cad faoi tiún eile nó catá? Bhí me chuine uair an beidir dhéanú. Cyn seo má bhain í honna na má na go ní chuna. I think le an níl han bhhain bud for me se legan se ó chlánbacarí chlánnas frá na farse. Ar misce ha Jim ní smó Bhín leanna go Johnny bhlásí mé ó chail mé mó chalín bagóg de gura mó fácin tarigid is fád a lám wami is fád a lám wami ó Jimmy Is fadé lom hís agus suasí Málí na guaní olana Tóga mé tír an ard Sbi cé ba buine baraco gom Ní ligé me linne da gom Go jocu Saya shan san kai Martin jalu nyon yarige Kasumali wuhilon lenye Estek shin krieg and water la Es father long wormy Es father long wormy oh Jimishi Agus suasí Málí na guaní olana Da bhaicas an tógan na ó Ina hasú á spór dan linne seo A ógan ní seo deis bóla Is mu sé má waní olana Is what they love me, Sagas Swissy Marlina Guani Olenan Is for the long wormy Is for the long wormy, oh Jimmy she Is for they love me, Sagas Swissy Marlina Guani Olenan
go hálainn, málaí na gcuach. Tá sé bhí géisteach a cháirde le radio na Gaeltachta a créile, thar na tanta, an seo sa spidéal agus Cuan an Cheoil, agus Uí Mhaonlaí, tá Megan agus Cathal, agus iad déna ceolálainn. Cathal, tá ceol sa chláán ní léon dát faoi bhfuil? Níl, tógu don chuid is mó le Curráin. Se? Muid Curráin chuid acu tradiisianta agus chuid acu ag an nám i dna seaca dís na seart mar dtíana dóir bhí Ceol bogu agus rihleid an ó chéomh gamararta agus drámaíarta agus chum léidí Francímoní go leir Curráin a bhí beidir catanta a radio éan ag an nám rudí a bhí an marla rudí le fás agus daisí se go gaeiliciid agus tíadí siad catanta in sa cheantar ón tréimh sin a ré. Agus an sin idir sin agus na Curráin bhí sáile ag lehéntí maithar mór sa gan Nelly Denny ní galachar agus deatar le Nelly Denny sinna Jimmy Denny ó galachar so sean uncle agur tas it star mór a Curráin gach agus idir sin dólam ar go dansinní agus uncle i méid bhí acu agus dólam a daine in méid bhí acu sin so hanig sé síos frís na glúnta agus hín tálainn de couple daine in sa teile bhí onanta gríomh chuomh Cheoil de níomhain in sa teile an sa fáreisteach sé bríd ní gil bhrídin na bríd Joe Jack í Curráin bhí siise agus Kathleen Joe Jack í ghobhar rinse go leor ibre agus methar hain PJ Joe Jack ó chéomh bannaí Cheoil bannaí Marshall is spre go daoine ága a bheith teart le chéile i sinnim i mánaí mar sin agus bhí siad gcónaí spre go Cheoil agus man sin níos smolíonn sin na rahíle na bhí me daine táseart sinnim ceolta deisianta dumpar siad don na bannaí Cheoil go dtí banna Ceol deisianta in net ar gur bhnaí siad an chránág so sé mantín agus Kathleen agus methar a chaisí sin na ggóla chomhan farbud a gcuidóir bhí an ag an nám agus sin an bonchloch a bhí aganine mar cheoltarí an chránág agus an obair a rinn telas agan leis an cheola is spregu in sa fáraiste mar revision tan fáraiste am muís le ceol hever agus tá tobar tas a gáin tas a chlánaí bhrein chlánaí waoine agus go leor clintse le fásta asin ar a bhíon bhí seans na clintes beidir nach ró an nerid tí bh muid an na clintse ach thug an chránágan dis dahan teola an sa fáraiste thart le heile agus ceololalam agus Curráineolalam agus ní bheith meid sin an Ceoil gan é. Tá neart úrla sí an sin agad Tá baríocht tá bazooki agus an sin tá éis guitar bazooki ba. Gazooki? Gazooki, sin ar the deirtar gur an tainimetar gazooki. Bitar. Bitar, just banjo. Arla sí galanta rin Joe Foley. Leachlíoch. Leachlíoch, sinna far whistle. Agus nó tamach bhfuil gohfuil i lehétí darla siúgam. A bit go nenimid coppla túúnar na fid leach. Daine cinál mar is éireach leith a bhór saganneach i dtí chunaí na Tommy Peoples camera. So tu sin meid leach páirta chamseach tá bhainnim Dúis Mountain agus an sin páirta lena a hinin Martin Hayes sílim. Sin O'Connell's March nach ó Farrell's Farewell to Limerick.
Cathal Curráin agus Megan Nic Fhionnghaile. Oh. Má sibh. Ein. Bhí fear agus mrá sibh. Ar bhratú gur a Ceol sa Cheol agat rótamach a gcónaí. Bhí sa go méine Ceol i gcónaí. Tás it fiú... Níor aon dátriomh. Níor. Agus tu sa Megan freisin. do dhearna. Tás it bhí sé gcónaí hart ar ins, tás a haideach linn. Agus tugach mulla, díomh, tugach. Tugu. Tugu. Agus beidir go daoine díana an fásta is a imidir áú is ceart. Ach nó bhí gom bhhirt goin mar bhí muid á go maiid. Tás fiú man an nearna meid go professionanta go muid Tás sinnim Ceoil. Tás sin rud is fearr fa dana mar a dúirt in na páirt ach an ceangal sin le daoine a fér táhairta agus cairde agus... Ní léon rud mar é. Agus go hálinn freisin nach gádaid a bheith cuiineh go profisiúnta. No. Agus nach bhfuil éon fiúin idir ealú idir an téatá profisiúnta agus an té nach bhfuil. Sin é. Agus sin é, Sin rud a speisialta fan tradiisiúna a gaine. Se really iontach speisialta.
agus bín tú héna ceol casó ráin freisin? Yeah, the only really hoshi ma couple of banahun Cathal Ceol. He's the main one, but No. Yeah. No. But yeah, Nuair tá réalt sa chlán. I'll let him shine. Yeah, níl go má couple of wearing, but tá dú mór go man so. Yeah. Yeah. Is teas iad na hóráin, you learned out faoi. So, yeah, cad na spud inis. Séna me seolta gaile. Na bhí me cantin sin ar na gamarartaí agus na bhúraine a chum Franci. Seach cean bhí ceolchorm, cheant ceolchorm gur má páirt an Rio. Bhí clán I Curráin agus clán I Mhaonlaí agus na Divers agus go leor eile clinte móra Ceoil sa bháile hanig siad le chéile le ceolchorm specialty enú an ar de Francis an Mhaonlaí. Agus sé na chuairine le go léir gur chumse a bhíon agus tá cynne gom nas an remárt na naimní an a déis na mar sin agus methir bheith teart na bháile agus fólam na chuairine le go léir dan ceolchorms. Bhí mar sin fólam leis na chuairine bhí se a dhéanú agus bhí na facla le go léir agams sa déidir chuir siad ceistarm hain tá ceol lech ar an ihe so sinna chéad blaisiú agus nar a dólam an na chuairine dan ceolchorm sin dan a na lecail lom. Agus nar a chuairine acu an agus so ceollamid cin a bhí an ihe sin de bhainnim seolta gaile. Seolta gaile. Cin eile galamach ar an áige agus a déanú dearmú de chuid smainte le go léir so. But yeah, bainnim treile seach. Tógam an seoltaí ó gard leis an ré, seoltaí gaile. Scaoilim a scoth ní féilim muid chuí, ag seol ó char fad ag an am. Siad a géin a bhád a géin, gan éin go mádaí. Scoth ní féilim muid chuí, ag seol ó char fad ag an am. Canim an sran sin ag mar le cór, ran é spinne. Is in se chuir scialtaí nach insiú go fáil, s muid ag seol ó char fad ag an am. Siad a géin a bhád a géin, gan éin go mádaí. Sin se chuir scialtaí nach insiú go fáil, s muid ag seol ó char fad ag an am. Fágam an sláin I gargairdes an gcuil, cairde fide. De sláin agus barnach le búd a bhaintín, s muid ag seol ó char fad ag an am. Siad a géin a bhád a géin, gan éin go mádaí. Le búd a bhaintín, s muid ag seol ó char fad ag an am. Íman in síl ag seol go sír, síl a síbne. Ar naid an bhór is a go leis an sír, s muid ag seol ó char fad ag an am. Siad a géin a bhád a géin, gan éin go mádaí. Ar naid an bhór is a go leis an sír, s
Smuigh Cheoil ar fad ag an am. Siad a céin a bhád a céin gan léon a bhádaí ar nain an words ar go leis an siad. Smuigh Cheoil ar fad ag an am. Seolta galan sin a chuirde cuma ag prunchís ó Mhaonlaí agus casta ag Cathal ó Curráin. Fair play chuid a chail. Thosa tusa ar a manjo in a bhí an fear an ráfla. Yeah, sé is fear an ráflach. Bhí has mar a banjo ar mandlin. Cathal banjo sin ar a chuir sa dair an sáile agus fiú na a hentan nóáile. Tas an gráf opbal. Dr. Banjo ar an gláirseach fiúhaine uanta. I mean, just an banjo agat. Well, an banjo agat. Yeah. Ge heavy leis strang. Yeah. Contraption Ach, sé róla mac ghuíoch a bháistí cal banjo arm bliantaíoch an na rímág ag iireachtas I leis a canan. Sin gur ma sinnim agus dar tead a chláire agus na ééis sin chuine se leis agus le a chuile nach rónán, agus og se nar a deisna dúine fásta. Se. Anna hiiscint ige ar an sean nós, seanna slí bethe, an númar a bhí ige agus na íocha bhechar a glár ige freisin na seanna ledaine agus cainte rudaí. Ní a srían leis nach nó. Agus conna sa tháinig túir an bazooki nó cad a bhil tú? Bhí alta na ciileú fi chuig blian agus bhí se a genú Ceol residency de chort agus bhí ahanana íon sa bhána atógáil baclibeg daoine yoga agus ní rud daine bí I d dechanna ag an am ága bhí sinnim bazooki agus bhí banjo gom ach caithú bazooki má lá leis fólam seach so as a bhí mar in na hí le céar an chuirn gan festa gom go dé bhí mar henin gáil. Bhí mar genú sin gan festa gom go dé bhí an ach sé céarn an chiad daine tas a bhún couple idir ar an bazooki duch agus thug bonchláú I suppose, so sin an tús a bhí agam. Se go hála mar thá se agat, really. Se go híhann agus Megan Nic Fhionnghaile. Tá sé me mar mandlin fásta. Mandlin fásta, Copycat. Tá sé mar I think bhí man ahan rang le ar le siad ar friúil Bontralas rudaí. Bhí man rangní mandlin agus bhí campus áú ag Cránna agus ag le ar le siad Bontralas na ar le siad agus haig má antí Catlín se ar tí go se a grandfeidil. An rom Gary, but tá buíag a thuir mi sí seamánis. Agama, Tá sáit amach. Is cuian bhí dúil mhór agamsas na pebaí. Bhí an piano sa máile gine agus an sin bhí fadóg agam. Ach, bhí sim agams na pebaí ilin agus dúirt má bhar anó, darling. No. Well, bhí sí siúd a ceapa dá mecha numarcha ná bheith maithas anam in éon rud amháin, a Rolling Stone gathers no mass. But anyway, she sin éon scéal. Dúirt bhfuil mé le fear Milltown, Malbay, dúirt sé, you have the face of a piper. So, níor chuis sin is faoid an á sin. Níor bhaint is réalí a basta? The win, tá set, practice set agam ó an trábán a dhéan Martin Gallen ach not pretty. Ní bhhaile a bheith tíbal. Cuidóir a hantaach bhfuair bhhain mar go puibuireach a hanta an sa cheantar Tá bhain am tarlaach sibne agus chuig tarlach go dtíon World Fair in 8 dá ar tí go Chicago agus na Ceol scialtaí sa bhálaigh gur bhainseach an World Fair ach sé marall
go túí I mui ag an náam céarnach agus go de gomíart lena chéile agus in sa leor Irish musicians and minstrels scríú Francis an Éil. Tá it fuór a hanna le rinne beidir slechtbug na lehanach a haar tarlamach sa bhdain tá seart lehanach scrífa ar fear chuidóir. Agus dúrú ag an náam gur in the Derry evictions gur sé chean na Cheolaí a bhgamach agus go danig se go gcuidóir in na dhééis agus gur fáise ban bhuasal níon le minister agus a rud a dúirt se léna gur beginntí na brag go bhain tí le hartarráis agus ahra go catricha agus rinsí sin agus gur leansí arás go gcuidóir. Tá na píbarí tuáilta. Ach bhí sam mór aige fiú scéaltaí na siagaí agus tá scéal an gur am se agus ní go caiitiró se agus lethar na bhaireach bhí ar hála agus na písí duna puibí facu suas agus a bhla anúrá sin náte bhí seach an na hir ré. So go leor scéaltaí. Bhí sé chur milliún ar na sió go bhí. Agus chuis amach le Francis an Éil go cool an tahabí acu agus leag seach deap agus go bheith ar a cooldáir is tá sé sinnim. Agus tá níró sin cíál catanta America ag an nám bhí sé sinnim le daoine becha agus donna daoine bhuaisle mar a déir se ach spuáil se Francis an Éil agus James Early ag an nám. Caméis sin a léamh. Fair play. Seoling, cad a gneannas muid inis? Ar bhile na Mazurkas a chréal. Rá Mazurkach agus bit gur haid te han walsa in na dhé. Ágadas. Ach a dá tún seo tún catanta a dtíobh i tíidir gunneach a bhí ag seanna Harlin Joe Jack agus le Francie Mooney. Rid le fan de leir sin nach gur hinsid ins níideag ar na hachtteag mlí hedí dúirt an tathirmach fáidín dúirteach te habí go raibh feidilan go an deabhfuil sa taisin agus gur chuir sé dearú le a dásaíthe agus cruníthe poblí ach in na dhé sin thug sé beidir cuiice blion na níos mó ar in cheol a hartarráis tá go poblí. So bhí sé tarlas na tuiche so sé Francie agus Joe Jack hasise de sinnim in Hallí poblbul ar na fid le had a rásaíthe mar tá sin an cíal an tú sláidir a réon seo na chuigéidí rééis bhí nearttaí hí na showbands tá se an náam sin agus lehéidí fásta ó híh ceolta de sin tuda bhí Francie agus seo dhéhs orcha a henne siad gomininic agus bhfuid a henim híostí hiúdíbeh gomininic le lehéidí céran agus mar réad agus hiúdíbeh agus na ceoltaí tú le go léir so ba mar strela a seo.
Amen. Radio na Gaeltachta, Cuan an Cheoil an seo sa spidéal fáilte romh a chuirde tá Cathal ó Curráin agus Megan Nic Fhionnghaile Liam aniu ar a glór. Cad faoi an studio an maiile a bheith ag tafada? An maiile an próséis a chaáin le? Is mai, comhrá. Yeah. Tá coppla dá go deachlat tas a chaiste an studio. Tas mar tam daon seánis is a dhéanú beá. Se, yeah. Tas a rud a feed. Yeah. Agus an sin tíhfuil leis mat tú beidir go leor daoine mat a déanú cearnín professionanta agus go déint deisteach a hanna dagraí forfa. Agus tá coppla cúis leis an tas a task am héin na rú me tafad cearnín. Is cist carhar aige tan na galisteach agus tá géirín rud a dhéanú go gas agus go diglaat agus déna tú haidebre rih ré tin túisteach Tá sé le gagraí agus tá tú réile gáil. A nar tú abad a galiste hanéit agus ámol acu agus sí siar agus dhéidir a dhéanú scéile agus bh cruúart agus spáis cruúí a chruthú. Tá dáis an fálainn dún i le mar chealtarí. Agus dúirt sé táchtach don éisteúir é sin nach chluisins freisin ceapan. Tá cinnte agus tan deich rud oblan éagsúil. Tás ráúisteach i láhhain me tá defraart agus ar chuisní éagsúils beidir go mar cean na chuig trecrínig go an láach ach nar tú cruúchaíach beidir na bhla cin bhhain na rá ach bíon ranneart níos defne beidir cáir baint leis an rud sin. Bainnim soltas go cinnte agus a bheith sinnim le cruúthaí le daoine éagsúil agus le gobar le ceoltarí eile agus fiúna daoine ar chul le deasc tá sé daonnta agus ag an méidí dhéanaan siad. Alína gháil le gachrúd go cinnte. Agus ganiad ní muid a tafadaí Harbheith agus bainnim hen soltas agus muid a canteach tafaú chanig mar rud ar bass fiddle strings. Right. So tá sé octave omlan éisiúil. Octave omlan. Octave omlan hís ar gra fiddle. Agus tá feariness an tón nach chuir. Túr bla, yeah, just Wow. Chonig tú duna céint a dhéanú sin? Cuan actually. Tá bass fiddle strings ag ar nigels. Dermach bailm tréile bhainte sin go agus le go a trí stragan ach is leir sin. Man mar tréile rinneart leis, beidir? Le a hail, Tá Island of Woods beidir an rinneart.
Megan Nic Fhionnghaile sin a simmint Island of Wood. A chuirde tá sé bheith géisteacht le raidió na Gaeltachta agus táid an seo is Studio Cuan agus Cuan an Cheoil. Amach órán agat a chail. Ja, bit go muna mai tréalas runneart nach ceol an ravinnic. Narí mar an oscail bhí mar gáil siar sean órain beidir tafadaí bhí ag Machaile agus ag Ceolach agus an mar tras ar couplerid a bhuihas le réidir na Gaeltachta a lig dú sa bhaint an cartlan a bhí acu ach. Ba mar sílas bud an cíá brona go leor do bhainnim nícéir níos móthú a bhhairnín. Agus Ilannach gáhar sa gaiideach tan dehar sa sin trom. Ach format tafadú dach man sin bríd Helena agus Catlin a Cheol a chéile sí lims na harthaidí. Agus just buine tá má pláisibeag ceolamach gon níana mai stíal é cheol. Le nícéir níos móthú a bhhairnín. Nícéir níos móthú a bhhairnín. Tá do chuoin spirit scatter when go jaw. You farir marga karat dar hol chigo munya in moigrar is navakimat nismo le marsil nuara higes na blaven sanyara agus cyn yolnina erga cri. Cahin. Simple. Sílim gur Artman Lee beidir na beidir getbug níos leihin na sin nach hart fan amsin. Yeah. Yeah, sé go tá an cócheol anna seis clásicach nach bhfuil tá tuiscint clásicach an. Yeah, ní leis gom cait a bhhuair sin tasam go dénú cócheol sa bháile agus fásta tasam go létí Baba Brennan Mothir le mai agus siad dénne cór an sa cheantar fásta so beidir go danach seach sin cem an cisin a chuirnes na héanháileach ach beidir gur sin an coolúir bhí acu. So buine mai tréalas go háin, beidir Jackar é cheol ina dhé bheith géisteart leach a buine mai tréalas seo. Ní ceir níos móthú a bhhairnín Tá do chuoin spirit scatter when go jaw. Ceol farir marga cadent dar gáil sí go mórne in mósrán. Is na bheith céimoint níos móthú gan ód a chluinstint le narsail nuair a checins na blachan san neara agus cín ceol na nhéna ga críú. Is minic ciúil muint le chéile nuair bhí bla geall na choige ar grí. I knew
Tá mochtarí bard le cuaí ag síliú na neada dáhaid. Is cloite bím nóir a dhearcam Cais na chuain na bhfuil tú néis do lín. Agus glunnim a chean nóir is muotín ar na chaitecha hiúlmuid tíú le tíú. An as a chail. Curráin. Cathal ó Curráin an sin a casa órán. Cad sanam dá ríist? Ní icear ní smóchú a bhharnín. Ní écar níos móthú a bhórnín. Órán dránach. Well, inis tá rud a hárlíonn ar a gláir seo ná tu go muid tob chumadóireacht ar agus stáilm go dagan an focail tob ón focail toban agus cumadóireacht. So Stáilm gur bééis sin an as a dagan sé ach rud a cín a chuma as an nuí, just go éon phlean ach tríal a bhaint.
Gurmagah. Gurmagah hain. Raidió na Gaeltachtain seo a roine uaisle agus sibh géisteach ling in ar ggólódar agus Megan Nic Fhionnghaile agus Cathal Curráin I Mhaonta sa stúdio inniu agus muid a caint agus a déna Ceoil agus a buin soltas an Ceol. Cad an ennas muid inis? Seo war an a dulma rinne me shrei le TG Cahar ar an shrú, so Curráin pyramid le Ceoltaréis Alban, so pyramid le Phil Cunningham. Oh, wow. Yeah, agus bidúil mór agus war an seo so dulma. But yeah, ní rah inice I can do honest in an ná ceol warnas carry, so. Go háin. Yeah. Oh, is here Cheoil gan brig gan down ten an your Cuan dash fan is Cheoil come nan a dun. O vescabon a broga she unside mani a crime o free is that she mentioned it's lies left while ni logam go bra. Oh, you'll team gal do sem. Oh, berlam hin na severus re na Spania go min chegas hasalup na fanya guilty vawad on our gurja. O me shakas tasa be postera lehin talar is more away janogas me shipo Sugrian carige buena Sasurikin calque mostil dom gumerogom Bicor the hat let Iter he the gus hatte one go bahas skadnian sakhair davios Beit of all at dagasu ganyon yoik boile Ceol ben ik ba vonte beol de laku is kostem harinch go bruan the karige ba
na sin. Anias, well, cad a dhéanana smuid anis? Sin imid couple tune. Yeah. John Doherty's Sporting Paddy, agus legan altach, well, Alban I didn't, da made a Castle Bar, but McFarley's Toran na haltair, agus the King Al Casabag Exil, mar caid of na Alban agus dyn gal, and so darn the fortune, so yeah, but you must share the portchach. Hey, that's it. Big piece of Ceol agan inis, cad a bheits agan Chail. Tá mis gáil iarachta dhéanú bhuiir an do bhaim ne cailíneag níos sé agus sé bhuiir an a bhí ceolta ag ágadí Cheolaí go minic antibríd agus uncle Sean bhain bhar se go gcónaí le chiile i measc a chuidir an Cheoil, ba teolaidir gcónaíon tuairan seach níl cailíneag níos sé a bhar mis manna é sin gur bhuiir an a bhí comtha
mar littead dús bhí mar mór sa gon nelí denní siúla mála se a bharseach a fá tamil agus bhí se scríú literaach bhí Jimmy Sherman mar go London agus na bhí se chaáil bhí se scríú literaach nóháile agus a más na literaach scríú se cíal den déan a bhí anna gnám agus ina dhé sin furas na literaach faoin leabhaí agus chuirmán man sin fuair sin tuairan ina másc agus chuir sin téir de Moonlight of Mayo leis an tuairan. So dúir sé an tuairan agus tús an tairís na lethe fád a bre pilí man nóháile agus pósaí me man ra ach níor hála sé an nóháile. Thank God. Ní bheith chuna ceola bhí an náid. So, turn specialty bheith abalta ceol le Megan fásta agus cin scoil an ceangal teolaí sin an. Hálan ar fad, Tá sé blian in éis ó dag mé mó chéir begí le sé mó gríd breisiú le cúi ag fag mó da mó é a cloine mé scairtí ar se dús an le chart eis no le Golantain lasí dó Bhí súlaí galna Srí acrí go chéidir maida Nuair a chóg mé an go fántí San leige brefadó ó bhéidir lán na bhála agus féidir gram a créidí Nílíon chail í neamh níos sin Bhailiontain lasí dó Bhí súla mar na réalta ag sáil siúin san lí Snud a chas ar mí sa lá te gíb níos ar móisirí Nuair a chócas tú san taurí sa leiche fád a bra Úrach í mé na bháile gus pásí mé móra Bhí súlaí dolinra Srí acrí go chéidir maida Nuair a chóg mé an go fántí Sa leiche brefadó ó bhéidir lán na bhála agus féidir gram a créidí Nílíon chail í neamh níos sin
Fhionnghaile las cuideachta. Go even. Mae'n still swr an ele? Cyn lwyr an mynd i Ceol na ni saig e fasta. Fwygi mysyn bol y sio mae'r tae siedw rhaen agus rahi meg y cymryd te na sir golain I aire. Hanna Cheoil ma pogo my stores me le falche shall the one just bow as cat my foster red and tan. I'll win my mission through I is my posted and slow we na licking him off and not for me let's see the nudge only. Na jigga deal on the lumps and all the guinea oil so down the linen day Marianne Boquilano. To go hold me my learn the pond because let me yellow it's your hasty never mention not to get to share at the moment but a hawker were when the feeding and in that hill what a girl is a whole red ashanini. So hush the fire get time I came a coney a senior in London or watching a tranone 6 weeks you are my starting you be a coney can't slow some world the ship marshal and make a cocky animal. I had waited till she's got having yeah me I like a shade that I do I'm done and gin she's wrong. I always she passed me out to Maria just play me shagari so I should like a clean Chorde, táid tacaí chun deire an chláir a ríist. Agus cá mé rá gur bhain mé anna holtas. Tá argaid ceol I lábha saolaíocht, saolaíoch, croitheach, ábalta, ildánach. Bíling a ríist an seo I bhosca Cuan an Cheoil.